Dɣa d ayen ad twalim imi dɣa akken d-yewweḍ Farid Ferragi, imi d tajmilt i s-yuɣalen dagi deg Lqeḍyan n Leqṣer n Tubiret. Dɣa ameqqran imi dɣa akken i d-yewweḍ. Dɣa d ayen ad twalim srid dagi di Tubiret. Tamesrit n wedlis, leqdic-agi i d-iheggan d tazrigt Amaziɣ akked s lemɛawna n tɣiwant n At Leqṣer, aselway Mass Riḍa Cacwazi, tanemmirt tameqqrant, bla ma nettu Mass Irzik, axxam n yilmeẓyen, yal yiwen s yisem-is, s kra n win d-ifkan afus, ad s-nini tanemmirt d tameqqrant. Wayagi merra, d tajmilt ay yuɣalen i unaẓur ameqqran, anaẓur n tayri, anaẓur n tegmat, wagi Farid Ferragi, s leqder d ameqqran, ad nekker akk s ibeddi, ad nwet afus, ad nekker akk s ibeddi n leqder. Tanemmirt, afus, afus, afus. Tanemmirt tameqqrant. Ata ad nwet afus, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, tajmilt tameqqrant i Farid Ferragi, dagi deg At Leqṣer s leqder d ameqqran, ara s-nerr tajmilt, tanemmirt tameqqrant yuklal ugar n wayagi. Ad s-nɛawed tikkelt-nniḍen ay afus. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. Ad s-iniɣ ṣaḥit, ṣaḥit, tanemmirt tameqqrant. Imedyazen akk i d-yerzan, rzan-d i wakken ad ẓren Farid Ferragi. Kul i d-yerzan, tajmilt i Farid Ferragi. L'orchestre yal yiwen s yisem-is, dɣa ad iṣebḥawen d gma-tneɣ Ḥsen At Zɛim, anaẓur, ad s-iniɣ tanemmirt-ik ula d keččini, inaẓuren d-yerzan yal yiwen s yisem-is, ad s-iniɣ tanemmirt s kra n win i yettekkin deg leqdic n tmeɣra-agi, aḥuddu aḥunnu fell-as, ad s-iniɣ i Massi Rezzik i yellan deffir leqdic-agi, asawaḍ ɣur-k a gma Massi, aya a gma Abeɛzeq, asawaḍ ɣur-k. Azul fell-awen, merḥba yes-wen, azul Dda Farid. Donc, azul akk At Leqṣer, s umata akken ma llan. I tikkelt nniḍen ad d-nemlil dagi i lmendad n tfaska tis tlata taɣelnawt n tmaziɣt, tizrigin tis sebɛa, akked Salon du Livre-nneɣ, quatrième édition. Donc cette fois, nenna-d ad nerr tajmilt i yiwen unaẓur ameqqran, Mass Farid Ferragi, i ɣ-d-yettruḥun déjà, iruḥ ɣer dagi. Leqṣer icebba-yi-d Rebbi, ḥemmlen akk Farid Ferragi. Nerra-yas tajmilt, donc nekkini la prise de parole-inu, c'est rapidement kan ad remercier kra n win i ɣ-d-yefkan afus n lemɛawna, i wakken ad tili, ad sen-tuɣal tejmilt ma minit-nni. Tamezwarut, tajmilt tameqqrant i yimedyazen, i les écrivains-nneɣ, kul yiwen s yisem-is, i ɣ-d-yettarran i tiɣri myal tikkelt. Tis snat ad tt-nerr i Mass Cacwa Riḍa, i ɣ-d-yettakken, i ɣ-ldin tiwwura s waḥras mahwa-yas, akken i s-yehwa, ad tt-isɛeddi, i yessebdad yid-neɣ myal tikkelt. Voilà, Ɛemmi Crif, axxam n yidles Xitus Ɛisa, axxam n yidles Lɛali Zeɛmum, la maison de la culture n Lbura, tanemmirt-is ula yeɛni gren-d ifassen-nsen, i wakken ad ɣ-ɛiwnen, i wakken ad icbeḥ leqdic n wass-agi. Tanemmirt i les sponsors i ɣ-d-iɛawnen i wakken ad yili leqdic-agi, ama Buɛlam Ḥmuci, ama Fateḥ Qerfuf, i ɣ-d-yettaken daɣen afus s waṭas, Mass Qaydi Ɛli, Rezqi Malek, aṭas i yellan, mačči d yiwen, mais après ad ten-nadder daɣen kif kif. Tanemmirt i kra n win at Leqṣer-nneɣ i yesqadaren iberraniyen am yal tikkelt. Am yal tikkelt, lḥemdullah, ad qqimen deg jardin, ad qqimen deg iberdan, ulac ameslay n diri, lḥemdullah. Après, yettili lexṣaṣ, évidemment, sûr, mais ayen i d-yettaken lkuraj, afud, i wakken ad nkemmel, c'est que at Leqṣer-nneɣ sqadaren iberraniyen, tanemmirt-nwen s tussda. Voilà. Donc, mebla leɛḍil ur nettɛeṭṭil ara, ad nsiwel i Mass Cacwa Riḍa, ad d-yini awal. Azul fell-awen s umata, comme d'habitude, ad xedmeɣ kan un résumé. Premièrement, nṣerḥeb s gma-tneɣ, le chanteur kabyle, zemreɣ ad d-iniɣ universel, Farid Ferragi. À mes connaissances, il est né à Taqa en 1953, le 25 octobre. Voilà, tuɣac-nnes beaucoup plus ayen iɛejben ayen. Bon, je remercie tout le monde, akk les collaborateurs, bla ma nettu iqeddacen n lbaladiya, ixeddamen n lbaladiya, soit les chauffeurs, soit d ixeddamen, soit ṣḥab, acu ad d-nini, merḥba yes-wen. Ncallah tameɣra ad tɛeddi deg wayen lɛali. Ncallah ad tili s useṭṭaf daymen qqareɣ, u mazal ncallah ad d-nuɣal deg yennayer 2027. Azul akken yebɣa Sidi Rebbi, bqa ɛla xir. Donc, tanemmirt-ik a Rais, tanemmirt i Mass Farid Bakiri, kif kif, yettɛawan daɣenni, ad t-id-nini aqerruy-nneɣ deg igenni. L'occasion-agi, bla ma nettu argaz yellan dagi di la région daɣenni, atan di lḥebs, Mass Miḥya Semmac. Ncallah, mazal ara daɣenni ad iruḥ yeddiranji, ɣas kkes aɣilif. Voilà, mazal aṭas ad yeffeɣ, ncallah, taya. Bla leɛḍil, ad nessiwel i Mass Farid Ferragi, anaẓur-nneɣ ameqqran, ad yali ɣur-neɣ i wakken ad d-yefk. Fell-awen. Azul fell-awen, s lferḥ d ameqqran, azul yakk. Ihi, s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ar At Leqṣer, d tamurt i ḥemmleɣ aṭas, ssneɣ-tt mačči almi d ass-agi-nni. Usiɣ-d yakan s teɣzi n 20, 30 iseggasen ɣer deffir. Aṭas imeddukal i sɛiɣ dagi wid ɣriɣ. Ass-agi, wa ufiɣ-t-id yedder, walaɣ-t, aṭas i walaɣ dagi ass-agi-nni. Wa yemmut, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, nruḥ ɣer tmeqbert, même nwala-ten-id. Donc, akken d-qqareɣ, nekk anda ruḥeɣ d taddart-iw s lferḥ d ameqqran. Taddart anda ruḥeɣ, ttafeɣ-d wid i ɣ-iḥemmlen, u d taddart-nneɣ. Donc, s lferḥ d ameqqran. Tajmilt-agi i d-yerran akka, ferḥeɣ aṭas. Acuɣer? Axaṭer ttwaliɣ-ken-id tbeggnem-iyi-d belli tḥemmlem-iyi, ula d nekk ḥemmleɣ-ken, ddreɣ, a wi d-ufan akka, ma yedder yiwen, ara t-id-nmekti, ara s-nexdem ayen yebɣa, mačči alamma yemmut. Aṭas inaẓuren i yemmuten ur walan ara ayen walaɣ akka nekkini neɣ ayen walan wid nniḍen. Donc ad as-iniɣ i wid yellan deffir leqdic-agi-nni, ama d taɣiwant n Wat Leqṣer, ama d tadukla tadelsant, deffir-s gma-tneɣ Massi d terbaɛt-is, ad as-iniɣ tanemmirt tameqqrant, axaṭer yes-sen ara teṭṭef teqbaylit, yes-sen ara yeṭṭef idles-nneɣ. d tigi i d-yeqqimen, d tidukliwin tidelsanin, d tijmuyaɛ. Donc, d acu ara wen-iniɣ, ferḥeɣ aṭas, aṭas, u ssarameɣ yiwwas ad uɣaleɣ alamma d dagini, xaṭer ass-agi ad ttqabalen deg sɛiɣ tameɣra deg Uqbu, ass n ssebt-agi d-iteddun. Donc, ilaq ad ruḥeɣ ass-agi arma d Lezzayer, u ad uɣaleɣ azekka akken ad cnuɣ. Donc, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ yid-wen s ṭul n yiḍ ass-agi-ni. I lameɛna ferḥeɣ aṭas, ɣas akken akka i qqimeɣ yid-wen ur ɣezzif ara, lameɛna ferḥeɣ axaṭer walaɣ-ken-id, twalam-iyi-d, ferḥeɣ, ferḥeɣ. Tanemmirt. Yiwet tezlit, ma yella ulac uɣilif. Axir ciṭuḥ. Un, deux, un, deux. Ass-agi yenɣa-yaneɣ uqebli, lḥamu, aɣamac, akka. Donc, ma texṣer ciṭuḥ taɣect, ad aɣ-ssurfeɣ. I lameɛna din ad iruḥen seg wul. Seg wul-iw ad iruḥ taɣect. Tanemmirt. Terram-iyi-d ɣer tayri, terram-iyi-d di temẓi, terram-d ul-iw d aleqqaq. Nniɣ-as tettum-iyi, aha iseggasen-nni, gar-aneɣ iḍul lfiraq. Terram-iyi-d ɣer tayri, terram-iyi-d di temẓi, terram-d ul-iw d aleqqaq. Terram-d ul-iw d aleqqaq. Tettum-iyi, aha iseggasen-nni, gar-aneɣ iḍul lfiraq. Gar-aneɣ iḍul lfiraq. Terram-iyi-d ɣer tayri, tin umi ɣziɣ akkenni, ur temmut tedder-itt n ṭṭlaq. Ur temmut tedder-itt n ṭṭlaq. Terram-iyi-d ɣer temẓi, tusrem-iyi-d berk fell-i, s wul terwel seg-i teffeɣ. S wul terwel seg-i teffeɣ. Mi akken luleɣ-d ass-agi, terram-iyi-d tazmert ferḥeɣ. Aceṭṭiḍ la d-yeṭṭillim, 20 iseggasen i qqleɣ. Aceṭṭiḍ la d-yeṭṭillim, 20 iseggasen i qqleɣ. Nniɣ-as tessumi, aha iseggasen-nni, nruḥ wa iɣerreb wa icerreq. Nruḥ wa iɣerreb wa icerreq. Iɣab usirem di tmuɣli, dayen ruḥen isefra-nni, lɛeql wissen anda isewweq. Ibeddel abrid isewweq. Mec nettɛawaz s tayri, ula akken i t-yeǧǧa yeḥreq. Lexyuḍ dayenni, nɛawed-iken icedhan-i xaq. Usiɣ lexyuḍ dayenni, nɛawed-iken icedhan-i xaq. Ǧǧiɣ-t i uɣebbar yerka akken i s-xedmeɣ, mačči akka, ḥzen lḥiḍ anda iɛelleq. Ḥzen lḥiḍ anda iɛelleq. Ass ufiɣ-as lbenna, weḥd-s iqɛed i tiyita, ṣṣut n wul i d-yettrafaq. Ṣṣut n wul i d-yettrafaq. Ɣur-s teqqel-d leḥnana, yettɛumu di lebḥer yeɣmeq. Lebḥer ccna di isefra, seg wul-nni d-yeṭṭerḍeq. Lebḥer ccna di isefra, seg wul-nni d-yeṭṭerḍeq. Ssarameɣ yid-wen ɛaceɣ gar-awen, ara mmteɣ s lɛud-iw gar ifassen. S lɛud-iw gar ifassen. Acewwiq n akken ad fakkeɣ, ma srefqen awen-d-sleɣ, d kunwi ad iyi-medlen allen. D kunwi ad iyi-medlen allen. Fell-a yiwet ur tt-ḍelbeɣ, d kunwi ara d-ineṭlen. Anṭet-i anda nula, taddart-nni d-yessekkren. Cennut-id ay ḥemmleɣ, ɣacen akken i di-tɛacem. Cennut-id ay ḥemmleɣ, ɣacen akken i di-tɛacem. Cennut-id ay ḥemmleɣ, ɣacen akken i di-tɛacem. Ihi tanemmirt tameqqrant s tezlit-agi-nni i kunwi, imeslayen i kunwi. Ssarameɣ ad uɣaleɣ alma d akini yiwen wass, ncallah, alamma nemserwat. Ad rnuɣ yiwet, maɛlic. Non, non.